Wah, ha, ha, ha. Wah, ha, ha, ha. Dapat lagi satu mangsa anak kecil. Wah, ha, ha, ha. Aku di mano? Kau adalah di istanaku, Istana Gunoruo ke langit. Anak buah, masuk. Wah. Selamat datang anak-anak buahku yang imut dan ganteng. Ini kita dapat Apa, Bos? Kamu manggil kami? Kita dapat makanan yang lezat. Wah, kita dapat mangsa. Makan lemak malam keni. Ini ikat dia di batang yang dak seberapo tiang terpah roboh kita iko ni. Siap, Bos. Oke. Aku mau cari anak-anak yang lainnya. Ini kali. Ambil, Bro. Wah, ha, ha. Lolos, Bro. Tak kepat dia. Diam. Tangannya, Bro, satunya. Eh, diam. Tolong. Diam kamu. Awas kamu ya. Jangan dekat ini ya. Eh, jangan ke mana-mana kamu. Eh. Tolong. Ayo, Bro, kita pergi dulu. Kita menghilang dulu. Oi, anakku, kau ke mano, baliklah. Anakku, baliklah. Tempat mano? Ya. Aku ni. Mak mano? Ndak tu. Dia tu balik ngaji dengan rombongannyo tu. Tak tahu dia katek apo tu juga gunung. Lah, hilang itu. Lah. Siang tadi aku. Cuma sudah balik, dia balik ngaji di musola itu ni. Kamu tu lah nyuruh siapa tadi? Aku belum lah, aku nyala sudah cari rewang-rewang nyonya tak tahu. Lah lembut jengkok aku iko ni ke mano? Lama-lama nak kita cari lah. Anu, apa? Heran tu kau. Siapa orang tu? Memang lalai kapan aku ni lah lembut jengkok aku iko ni. Lembut jengkok aku ni. Siapanya tu mode? Nah, lebar. Assalamualaikum. Ram, Ram. Hoi, Ram, anu. Anak Yusi tu ni ilang. Bukan kapan? Oh, anu lagi kan? Bukan kapan? Sudah isak tadi. Apa yang nak dicari lagi? Baik, baik. Iyo, paling nak cari gateng anu lah. Sian yo, kedinginan ini hujan. Cepat gancang dicari. Iyo. Tolong. Datang no. Bukan tu apa? Anu, anaknya itu tadi. Apa? Ilang. Ilang. Lah lembut. Balik ngaji, ilang, rombongan tu ngaji. Bukan, di mana? Di ngaji darat itu. Tolong lagi. Dari anu tak? Sudah isak tadi lah. Iyo, sudah ada balik ngaji lah pokoknya. Lah lama. Sudah isak tadi. Lah lembut jengkok aku nikah. Ayo kak, tulungi jengkok. Ija, baliklah, Ija. Anakku. Baliklah. Baliklah, Ija. Dia tu liwat di biko, dia tu ngaji. Dia darat itu ni. Kita cari-cari dulu ni. Ya. Coba cari bogong-bogong. Mana ada? Ya. Ke mano, Mak? Tadi kena aku ikut ni. Jauhkan dulu, dudukkan dulu. Kamu dudukkan dulu. Kamu balik dulu, Bang. Jangan kami ya. Ini, teman. Nah, bertiga tadi, lama. Coba tak terawang kan. Coba kita agar cepat. Kan hilang di situ. Coba tak baca kan yang apa kan di situ. Kita baik wae agar cepat. Kamu di darat, aku tiga. Seorang di laut. Jadi, dapat pekabaran ya? Iya. Siapa yang buka itu? Liza. Oh, Liza. Coba belum itu kuater. Oi, siapa? Tunggu. Oh, Mang itu. Mang Muhlis. Oh, Lis, ikut, Lis. Cepat, cepat. Ni ada sebelah laut. Itu dari sebelah rumah aku itu ni. Sorak kau, Muhlis. Sorak aku ni laut, baru kabar. Banyak rombongan. Oh, menggap orang Muis. Ini, tunduk. Dapat lagi. Cari cak di kerukan laut itu ni. Yanto. Iya, iya, nangis aja. Ai, bejingko cak mamu-mamu ni. Mamu tai pada iko. Oi, keluarlah. Ai, pada iko lah. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa kamu? Kami adalah siapa, bro? Kita genderuwo. Asisten genderuwo. Wah, ha, ha. Mana budak kecil itu? Balik ke lah. Budak kecil itu ada di pos kami. Dia sedang berada di istana gua. Iya. Di mana tempat kamu? Ada pokoknya. Di Biko lah. Iya. Murah. Balik ke lah kamu tu. Coba aja kalau berani, kalau bisa. Wah, ha, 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 ha. Malah keneng juga, malah keneng. Itu malah keneng juga, malah keneng. Ada sih. Itu malah keneng juga, malah keneng. Keneng. Baca apa lu? Ni kamu. Sorry, sorry, sorry. Sama kelar sama kamu, ah. Mempan, bro. Tembak lu. Lawan dia. Lawan dia. Tembak kamu. Kamu baca anak aja ke dulu lah kamu. Aja. Aja. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ah. Ah. Wah, anget, oi. Oi, kancung tadi. Bangso lah, pak ninggalkan. Ah, hilang juga, ah. Nah. Nah, kemano? Huh. Nah. Kok langsung hilang?